Verse number 10. Ngiyacela siqale lapho namhlanje. Philippi 3 verse number 10. Philippi 3 verse number 10. Glory to God. Evikini eliphelile sikhulumile kabanti ukuthi bantu kumele bathi ukuthi babitelwe kuba njengaye. Glory to God. Hallelujah. Sibitelwe kuba njengaye, siba njengaye ngoba sibentwana bakhe. Johane 1 verse number 12. Bonke laba bemukela wabaniketa emandla ukuthi bayini, bazalwane? Bangibantwana bakhe. Yithi ngumntwana waNkulunkulu. Ngithothi ngumntwana waNkulunkulu. Mangabe ngingumntwana wakhe, kusho ukuthi nginemvelo yakhe, kusho ukuthi nginjengaye. Glory to God. So angeke ngibe ngumntwana waNkulunkulu imvelo yakhe ingabonakali phakathi kwami. Kumele imvelo yakhe ibonakale phakathi kwami. Nakulanako babe nginako nami lenginako, nakulakwentako babe nginako nami lengikwentako. That's why Jesu athi kude indodana letintela kona emhlabeni lebabe angakamkhulumi noma lebabe angakwenti. Yemukelani imvelo yaSimakade labakangegcina ngegama likaJesu Kristu. Nkosi thani, Nkosi, ngemukela imvelo yakho. Phika uthi, Nkosi, ngemukela imvelo yakho. Phika uthi, Nkosi, ngemukela imvelo yakho. Lokawenta kutsi sehluke kulamalanga lawa, sitawuhlukiswa ngokuthi kunababe lesinaye ezulwini longabonakali, lowenta tinto emfihlakalweni, batatentelwe banatene tibonakale ebaleni. Lokawusela sehluke kulamalanga kunemvelo yakhe Nkulunkulu phakathi kwebantfu, kulobunkulunkulu bakhe phakathi kwebantfu, kunemvelo langiyo. Kutawusenta kutsi masihamba lasihamba khona kutawubonakala kutsi sehlukile. That's why iBhayibheli lithi bafundi baJesu bathi noma sebatama kumphika boPhetro, basho lekusho ukuthi asimati ngemati. Bamuva nangekhuluma kwakhe bathi, "Lalela Petro, lo muntu loya nawe bohamba naye." Yemukelani imvelo kulamalanga yaJehova kulendzawo le. Njani, Nkosi, ngemukela imvelo yakho. Sizawuthi ngemukela imvelo yakho. Bantu bemvelo yakhe benta tintfo letentiwa kuye. Bantu bemvelo yakhe benta tintfo labanye labathangeke tenteke, bathi batente tenteke. Sasevikini eliphelile sathi uNkulunkulu onemandla onke, uNkulunkulu onemandla amakhulu, is a mighty God. Bantu labanemvelo yakhe, bantu labanemandla kangakanani, bathandekayo, labanemandla lamakhulu. Njani, Nkosi, ngemukele emandla. Ngizawuthi, Nkosi, ngemukele emandla. Ngizawuthi, Nkosi, ngemukele emandla. Waze waba njengaye. Kuba nemandla lawathola phakathi kwakho. Lamandla abonakala ndzawo tonke la. Lamandla abonakala etikwemakhaya eno. Lamandla abonakala etikwetimpilo teno. Lamandla lanawo akabonakala asebenza phakathi kweno. Abe neminyango levulekako lebekuthiwa isoze iyavuleka ngendzaba yemandla akhe. Lithanye kanye Jesus Christ. Liphinde lithi power. Liphinde lithi power. Philippi 2 verse number 10. My God, 3 verse number 10, 3 verse number 10. Jesus. Lengikufuna ukuthi ngimati yena. Lengikufuna ukuthi ngimati yena. Ngemandla ekuvuka kwakhe. Ngimati nami, bathandekayo? Nemandla lithanda kanye nemandla ekuvuka kwakhe. Lengikufuna ukuthi ngimati yena. Njani, Nkosi, ngemukele emandla ekukwati. Ngingawuthi ngemukele emandla ekukwati. Akazange nje wathi makavuka wavuka lide, but wavuka nemandla lathile. Angimemetelekiwe bantu lendzawo le bekuthi sikhona indvodza lenani lenemandla. Uthi-ke Pawula, ngekufunako kutsi ngimati yena. Pawula emva kweminyaka le-more than 30, but ukhuluma lamagama, uthi ngisengakamati, ngisafuna. Bayosha khona wena. Ucabanga ukuthi umdlalo. Ngokuthi udokotela athi ubuye futhi sawuconfirma. Ngokuthi lokho lesibona kuliqiniso yini na. Kuthana basho bathi sibedla le sikasha from 17 centimeter. Kulo dokotela lofakazela. Dokotela wathi nakabuyela wathi 11. Nakabuyela dokotela kusabona lutho. Ngiyacabanga dokotela usamele ukuthi kwenzekani. Kude into leyenzekile la. Kube naNkulunkulu lesimatiko. Lokhona kwathatiko. Wase wangapho. Unemandla kwathathile emakhaya. Kuthi labathesasa. Kani kuyenzeka. Kita kuyenzeka. Kita kuyenzeka. Kita kuyenzeka. Lokubulalako kuba bete lwati. Mawuthatha ukuthi umntwana wepresident ngeke uphilise umuntu wakhe. Noma emakhaya batawati ukuthi umntwana wepresident. Noma ngaqhamuka ngetinyawo la mangena emnyango njengomntwana wepresident kumele ukuthi nengisukumele sizathu ngiyakade ukuthi ngingubani. Thani babe ngiyabonga ngokuthi wena ungabe lona nako nami nginakho loko langikho nami ngingikho loko lakwentako nami ngiyakwenza mangalabophile ezulwini nami ngiyayibopha la mangayikhulula le nami ngiyayikhulula la mangayisakata le nami ngiyayisakata la lengibona ngikwenza ngina kwenziwa ngabe losezulwini. Ayi ningiva lengibona ngikwenza la kwenziwa ngabe losezulwini. Isikhathi Jesus Christ. Shamatokosata. Losukatakapaya. Into nayendako. Sibuka impilo, sibuka impilo yakhe. Glory to God. Ngiyacela masithethe nangomntwana. uNkulunkulu, uNkulunkulu lo mdali wetintfo. He's God the creator. Nesikhanda kanye creator. Imvelo yakhe nesikhanda kanye creator. Nesimo sakhe sithi udala tintfo. Thani babe ngiyabonga ukuthi udala tintfo. Ngitawuthi ngiyabonga ukuthi udala tintfo. Sambulo 4 verse number 11. Sambulo 4 verse number 11. Jura sela balo ya labuha. Seleba satana babaya. Senangalo sinamo kadeta baba. He is the creator. Kunetintfo letidalekako khona nyalo phakathi kwethu la. Thani babe ngiyabonga ngetintfo letidalekako. Ngitawuthi udaleka tintfo. Sambulo 4 verse number 11. Mawufunda Johane 1 verse number 3. UJohane 1 verse number 3. Lesibona kuphila emhlabeni awuzange wathi philela nje. Kwavela ngenxa yakhe. Glory to God. So konke lokwadalwa kwadalwa ngenxa yakhe. uNkulunkulu khona kudala tintfo. Thani ngosibonge emandla ekudala tintfo. Ngitawuthi ngibonge emandla ekudala tintfo. Mangaba khona kudala tintfo kusho ukuthi ubika tintfo latingekho khona atibite zibe khona. Ubika tintfo lekuthiwa tibonakali atenze kube zibonakale. Uvule iminyango lakuthiwa ifanele khona ayenze kube ivuleke. Uvusa tintfo letifile atenze kube zifile. Kuthi labathona kuvusa lokufile akwenze kube kuphile ngaphandle kwenyama ngaphandle kwababe wethu lomdali wetintfo. Yebo lekudaleka kwetintfo kulendzawo le. Yebo lekudaleka kwetintfo kulendzawo lesikanye Jesus. Thani ngiyadaleka. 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 He is the creator. He is the creator. Asikhona 6. uNkulunkulu longashintshi. Lo Bible 13 verse number 8 uthi Jesu Kristu Jesu Kristu akaguquki. Akaguquki, isikhathi akaguquki. Niphinde nithi akaguquki. Lo Nkulunkulu wethu akethi njalo akashintshi. Mangabathembisile uthembisile. Wenza njengoba athembisile. Ake lushale dala kulo longashintshi. No, akashintshi. Angeke azathi ngoba itologile singawena 1 2 3 ake siyashintsha. Akasoze ashintsha. Akafanele abantu benyama abaguquka mina bathi lengwenyama lesikholwako le yindoda lengasoze yashintsha. Angethulele namhlanje kwekuthi imvelo yakhe kwekuthi akasoze ashintsha. Lesikanyana ngeke ashintshe. Niphinde nithi angeke ashintshe. Niphinde nithi angeke ashintshe. Wathi wakhuluma into. Uyeta njengoba ikhulumile. Waze wamemezela into. Uyeta njengoba imemezele. Angeke athathwe misangeki. Njengoba ziwa izinkanyezi, zingeke ziwe izithembiso zakhe. Kungenzeka konke kuncibilike, kungenzeka konke kwehlule. Bathi lolo thembisile uyafeza njengesithembiso kwakhe. Akhulume nebantu ngethole nokuthi ngiyabona sewuyakhipha apha, ngiyabona sewufaka zibili kulahlile. Bathi namuhla ngiyawuthi kuwe impilo angeke sikulahle mawuhamba nale ndoda lengasoze yashintsha. Lo Nkulunkulu wethu longashintshi yathembisile utawuwenza. Makathiwe lokuhle namuhla kuyalandela, akumemetele ukuthi kutawukwenzeka. Lalela Sara, lalela Abrahama, uyeta Isaka. Nokuthi iminyaka ithakanani lengikwethembisile ngitawuweta. Lalela Elizabethe, lalela Zekhariya, uyeta Johane. Nokuthi iminyaka seyithakanani lengikwethembisile ngitawuweta. Lalela Hana, iminyaka noma ingabakhakanani, uyeta Samuela. Akhulume nebantu la labephakathi bili bashayile. Ngitawuthi bantu namhlanje sikhona indoda lengashintshi, akasoze athuthuke. Lona thembisile utawenta. Thani kuyenteka, mina kuyenteka, mina kuyenteka. Thani kuyeza, mina kuyeza. He never change. Shamato singewe isithembiso sakhe nokubaziwa izinkanyezi singeke siwe izithembiso zakhe. Sizathu ukuthi akashintshi, akaguquki. Lo lakuthembisile uyakwenta. Bantu abemukele kwenta kwaJehova la, abemukele tethembiso zakhe letha, abemukele tinto lebebahlangene tenteke, abemukele sibusiso njengemusa wakhe, abemukele impilo lenhle njengemusa wakhe, abemukele kuthula njengemusa wakhe, abemukele impilo emzimbeni yabo lesingatheka yesizathu. Yinto yinye lencike kuyo ngiyamazi, angeke asashintshe, ngeke asishintshe, ngeke asashintshe. Lamanye bangashintsha but angeke asashintshe. Indoda ingashintsha but angeke asashintshe. Umfana angashintsha but angeke asashintshe. Bantwana bangashintsha but angeke asashintshe. Umfundisi angashintsha but yena angeke asashintshe, angeke asashintshe. Namhlanje sakumemezele imvelo yakhe lokuthi akaguquki, akubonakale phakathi kwebantu la, akube nobufakazi lokuthethekako lokutawufika kubantu baso bathi nangembala loyo lothembisile sovele ufezile, sovele wenenzalo. Akasoze ashintsha, akasoze ashintsha, akasoze ashintsha. Noma ngabe umnyaka wani bathi ukhona ula, noma ngabe umnyaka wani indlela ingabonakali, ukhona ula. Noma sebanyamalele, ukhona ula. Noma sebakushile, ukhona ula. Angeke asashintshe. In the name of Jesus Christ. Angeke asashintshe, Peter angeke asashintshe, Peter angeke asashintshe. Alimshale tata uNkulunkulu wasezulwini. He will never change. He will never change. He will never change. He's the solid rock. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Ulidwala lelimilo alisoze lashintsha. Ulidwala lelimilo akasoze aguquka. Ulidwala lelimilo. Oh, Jesu. In the name of Jesus Christ. Number 6. uNkulunkulu longashintshi. Lo Bible 13 verse number 8 uthi Jesu Kristu Jesu Kristu akaguquki. Akaguquki. Lithandana akaguquki. Niphinde lithi akaguquki. Lo Nkulunkulu wethu akethi njalo akashintshi. Makabathembisile uthembisile. Wenza njengoba athembisile. Ake tata uNkulunkulu ongashintshi. No, akashintshi. Angeke azathi ngoba itologile izokwenza 1 2 3 ake siyashintsha. Akasoze ashintsha. Akafanani abantu benyama abaguquka mihla nemihla. Namuhla uyakufa, kusasa akakuwe. Namuhla uyavusela, kusasa akavuseli. Bathi le ngwenyama lesikholwako le yindoda lengasoze yashintsha. Ukuthi akasoze ashintsha. Nisanyana ngeke ashintshe, niphinde nithi angeke ashintshe, niphinde nithi angeke ashintshe. Waze wakhuluma into, uyenza njengoba ikhulumile. Waze wamemetela into, uyenza njengoba imemetele. Angeke asathembisa ngeke nekuba ziwa izinkanyezi, zingeke ziwe izithembiso zakhe. Kungenzeka konke kuncibilike, kungenzeka konke kwehlule, bathi lolo thembisile uyafeza njengethembisa kwakhe. Akhulume nebantu ngethole nokuthi ngiyabona sewuyakhipha, ngiyabona sewufaka zibili kulahlile, bathi namuhla ngiyawuthi kuwe impilo angeke sikulahle mawahamba nale ndoda lengasoze yashintsha. Nonkulunkulu wethu angashintshi, yathembisile utawwenza. Makathiwa lokuhle namuhla kuyalandela, akumemetele ukuthi kutawenzeka. Lalela Sara, lalela Abrahama, uyeza Isaka, nokuthi iminyaka ithakanani lengikwethembisile ngitawwenza. Lalela Elizabethe, lalela Zekhaya, uyeza Johane, nokuthi iminyaka seyithakanani lengikwethembisile ngitawwenza. Lalela Hana, iminyaka noma ingabathakanani, uyeza Samuela, akhulume nebantu la labephakathi bili bashayile. Ngitawuthi bantu namhlanje sikhona indoda lengashintshi, akasoze athuthuke. Lona thembisile utawwenza. Njani kuyenzeka, inda kuyenzeka, inda kuyenzeka, njani kuyeza, inda kuyeza. He never change. Shamato sikewe isithembiso sakhe, nokuba siwa izinkanyezi singeke siwe izithembiso zakhe. Sizathu ukuthi angenjani, akashintshi, akaguquki. Loko lakuthembisile uyakwenza. Bantu abemukele kwenta kwaJehova la, abemukele tethembiso zakhe letha, abemukele tinto lebebahlangene tenteke, abemukele tibusiso njengemusa wakhe, abemukele impilo lenhle njengemusa wakhe, abemukele kuthula njengemusa wakhe, abemukele impilo emzimbeni yabo lesikade kayashisa. Yikho yini lencike kuyo ngiyamazi, angeke asashintshe, ngeke asishintshe, ngeke asashintshe. Labanye bangashintsha, but angeke asashintshe. Indoda ingashintsha, but angeke asashintshe. Umfana angashintsha, but angeke asashintshe. Bantwana bangashintsha, but angeke asashintshe. Umfundisi angashintsha, but yena angeke asashintshe, angeke asashintshe. Namhlanje sakumemetele imvelo yakhe nokuthi akaguquki, akubonakale phakathi kwebantu la, akube nemphakathi lokuthethekako lokutawufika kubantu baso bathi nangembala loyo lothembisile sovele ufezile, sovele wenzalo. Akasoze ashintsha, akasoze ashintsha, akasoze ashintsha. Noma ngabe umnyaka wani, bathi ukhona ula. Noma ngabe umnyaka wani, indlela ingabonakali, ukhona ula. Noma sebanyamalele, ukhona ula. Noma sebakushile, ukhona ula. Angeke asashintshe. In the name of Jesus Christ. Angeke asashintshe, phinda angeke asashintshe, phinda angeke asashintshe. Alimshale tata uNkulunkulu wasezulwini. He will never change. He will never change. He will never change. He's the solid rock. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Ulidwala lelimiyo, alisoze lashintsha. Ulidwala lelimiyo, akasoze aguquka. Ulidwala lelimiyo. Ah, Jesu. In Jesus Christ. Sometimes kuwakwetheke uthi uzama bakubona ngathi kuyavuka, but ngitawuthi ungesabi, uNkulunkulu wethu akasoze ashintsha. Noma baziwa izinkanyezi zingewizi zabi lethu lengayihlali langekhathi kwakho. Letinkanyezi nathi kulezibona ngemehlo ethu namehlo enyama nalamadili lesiwenzako. Uthembe ukuthi babe ukhona, uthembe ukuthi mane ukhona, nangathi ukhona, namsala ukhona, but uthi bathembile bakushapise, bathi noma bakushaphisile. Shabaleli naye bekasebenze babazelo naye bathengisi nomnyama wesemanyamaleni naye benituthabe batawungeneleza bazetho nalo abasabangeleleleli labayesebaqopha ngentoba bathi washa waze wayeka bathi basasho njalo ngiyamazi abafunalali anenzeni ngena ngide bathi abanye bathena ngalifunani lo ngiyamazi angeke asashintshe ngithi noma Jesus Christ uNkulunkulu washintsha uNkulunkulu washintsha uNkulunkulu washintsha uNkulunkulu washintsha uNkulunkulu washintsha uNkulunkulu washintsha noma wawuzongakholwa bathi bakholwa lo uNkulunkulu washintsha nakuthembisile wena njengoba wathembisile noma wawuzongalahleka bathi bakholwa lo angeke asalibale ngakho lona mthembisile utawukwena nakhulumile sikhathi sawufezakala kungenzeka kumnyama nyakabona nalutho but ezawuthiwe imvelo yakhe ithi angeke asashintshe angeke asaguquke nguye itolo namuhla yebo naphakade alishale tata uNkulunkulu angeke asashintshe isikanyana Jesus Christ nifise Jesus Christ oh kulona Shaba Korasotoya Shaba Malaki 3 verse number 6 Lord. Mina Simakade angiguquki. Mina Simakade angiguquki. Ha? Ngakho nani ngithumela naJakobe. Ukufunga Simakade nisikhathanya akaguquki. Niphinde lisho lithi akaguquki. Bakhona abantu abasho njengami le ndawo labathi angeke asashintshe. Bakhona abasho njengabathi angeke asaguquki. Bakhona abathi angeke asashintshe. Nakuhlangana nakashintshelanga kabathi yena angeke asashintshe. Nakuhlangana nakaguquka mihla nemalanga le bathi angeke asashintshe. Uthi mina nguSimakade ngiNkulunkulu wenu angeke njani angeke nize nishintshe. Simakade akabonakala akashintshi phakathi kwenu. Akabonakala akaguquki phakathi kwenu. Lithi kanye kanye Jesus Christ. Salimile lapho. Ngakho-ke nami ngithumela naJakobe anikabhujiswa. Nami ngesitulo esabani saJakobe anikabhujiswa. Nekuthiwa inkosi ingabhujiswa bekuthi kunaNkulunkulu ongasoze ashintsha. Haleluya, haleluya. Lokubhujiswa kuda ngoba kunezimo lezishayako, kuda ngoba kunezimo lobhekana nazo emababeni, kuda ngoba kunezimo lobhekana nazo kubantu, kuda ngoba kunezimo lobhekana nazo. Nayo kuyabonakala kuDavide nakasehlane, Davide qalibheke liyamqhamukela, malibheke liyamshaya. Kanti vele kusakahambi yedwana Davide, uhamba nendoda lengasoze yashintsha. Ibheke lithi ngamnceda lo mfana lo, wasuka Davide wabamba ibhele, washaya phansi naya phansi ibhele, lasabuka ngaleso sikhathi. Ibhele selifike kanjalo, wathi makedlula lapho Davide, wathi akagubeza udadilwane nabo. Igubeza lapho ukuthi Davide akahambi yedwana, uhamba nengonyama lengasoze yashintsha, wabamba ligubeza umfana, wadzabula washaya phansi, akadinanga agubeza phansi, bathi wafika wadibana nabanye, nakhona yathi indoda yemile yadikwa, sogoye webulwa, cwepheshe webulwa, bathi ngalelo langa makadibana naDavide, wamshaya ngelitshe imajina, umshaya ngelitshe, umshaya ngesidubulelo, akaphathi nkefa, akaphathi ngawo, nakayobhekana naye, ungathi bekade Davide ukuthi kutsha, benaye ebhubesini, benaye ebhekeni, ngiyalokudibana nawe Goliyathi, nakafika Goliyathi, uyamshaya naye, kanjalo, amemezele, kude timo letinganqoba wena, kude timo letingalinda wena, kude timo letingabulala wena, uhamba naJehova, noma sosashintsha, akukhathali ukuthi uselayini, umesabi, uzatawufakaza ngempele, uzatawufakaza ngembubesi, uzawufakaza ngaGoliyathi, ukuthi ngehlule khona, bathi Jehova ubonakele, ngehlule khona. Bekuthi nalo libheke lishayile. Kunebantu abatawufakaza la. Bekuthi nalo bese lishayile. Kunebantu abatawufakaza la. Bekuthi nakhona yathi bebatitshelile naye bamshaya phansi. Sizathu ngihamba nendoda lengashintshi. Sizathu ngihamba nendoda lengaguquki. Bathi babazana bofaka lo mqwebho la. Nabona ukhalo uthi umqwebho. Babudala wenzela njalo umqwebho lo. Bathi babazana udoda sitho la. Nabona ukhalo uthi sitho. Babudala usenzela njalo sitho. Bathi babazana kusala kubulawa. Engabulawa empilweni yakho. Babona inyomula ngabulawa uyaphesheya. Babona uphumelela. Babudala kwenzele yini? Ubobatshela ukuthi angeke sidliwe. Angeke sidethwe. Angeke sibhubhise. Noma kungavela yini. Iphungana nalo kungaletha yini. Ishona nalo kungaletha yini. Iningizimu kungaletha yini. Inyakatho kungaletha yini. Angeke size sibhujiswe. Angeke size siphele. Angeke size simoshwe. Sihamba nendoda lengasoze yashintsha. Lithi noma Jesus Christ. Liphinde fire. Sukumani ngezinyawo egameni likaJesu. Shabatoloto. Selabababayata. Indoda lengasoze yashintsha. Sesiyavala indoda lengasoze yashintsha. Umdali wetinto tobe khona basha. Uyakhona kudala tinto. Uyakhona kwenza tinto letingekho. Atente tibe khona. Indoda lengasoze yaguquka. Angendzaba kutsi kwenzeka yini. Angeke asashintshe. Alimshayele tandla Jehova. Noma soze washintsha. Likhanye kanye kuyenzeka. Liphinde kuyenzeka. Likhanye kanye Jesus Christ. Liphinde Jesus Christ. Imvelo yakhe. Akasoze aguquka. Iphonse tandla livule imilomo. Seningibona uNkulunkulu namhlanje.